Gbɛtɔ yɛlɛgbekpɔntɔ Royal TV Benin dɔn lɛ mi kudo le wenu bo kudo fifɔn bo kudo azan te tɔn ɖe nyi azan wuiawetɔ xɔesɔn-awetɔ xɔefo konukun ɛnɛtɔ lɔ dɔn yɛ. Kɛɖɛ ɖiɖe mi yonyo gbɔdɔ zi ma ne dze azan le ŋkɔtɔn dzi wòle nu kɛɖɛ mi lɛ mi nɔ wa bɔ nu edzɔ ɖi woe mekpɔn la dzi kpodo agbegbe ɖe lɛ do lɛ kpo mi nɔ ze ɖo to mea mi miwo sɔ wa. Mi ko do mi lɛ kpekpɔn kpodo yɛ ikpo trolo ko na ɖo ami lɔ zi ma. Dadame wi ɖe wɔ zi ma nadzi nɔ to ɖi gbɛ wòle nu kɛɖɛ ne nɔ gbɛ ne ani ɖu kpe ne bo do wa wo vivi alame ne. Numɔgɔtɔ ŋtsi dzɔ ɖi dangbo fi xo ɖe wo ɖe wo lɛ sɔ gbɔ na mi ɖe mi lɛ kpɔn kpodo yɛ ikpo. Medzele ɖi ɖe ŋdɔ na mi gbɔn dangbo lɔ fi dzana bezɔn bɔ xota ɖe ŋzɔ zero to mia mi xota dzana bezɔn lɔ zi ma. Ne nya ɖo nɔbɔ nɔ ɖi gbɛ dadame wi ɖi bɔ aɖo nanu ɖu kpe ne bo nanu do awu vivi alame ne eme yi nɔ fi wɔ na trɔn wɔ tso bɔ ana wa hɛn asankpo gãkpo bɔ basi na ɖe gblẽ lɛ nuxo na ɖe gbo yi bɔ asiza na ɖe kpɔ bɔ atɔ agbadadawo gboŋgboŋ bɔ gɔbi na ɖe ta kpo afɔ kpo ŋhun blo ne ɖe gbɛwoe nue dɔn ne ɖu ni kpe lãme ne ne trɔn fi wòe ɖe nu kɛ ɖe ɖe dɔn na kpo ɖe dziwoe kaka doyi doyi ene zi yɛ kame bɛ mɛ ɖa xo edze na gɛmɛ wo dɔkitɔ ɖeawo gboŋgboŋ eblo nu yewoa mɔ ŋkɔtɔn ɖe dangbo fiɔ Royal TV mi dɔn ma hã te mɔ ŋkɔtɔn mɛ mi kpɔn yɛ ne le kpodo yɛ ikpo. Ne do na wo ye. Ne do na wo ye. Ne ne ma wo ji wu ye we. Ah, ye ma wo ji mi bɛ ka yɛ fi je. O ne ma ma yi ne. Eh. Yi na yi kwa kwa wa la wo ji me kwa ma wo ji wu ye we. Kai. Da mo. Ma wo. Da mo. Da na ko wa ye ma. Da gbe me bi ya na ma. Fi ye mi ye. Ye na na da gbe so to ma fi ka yi ku to nu. Ka ka yi yo fo to ma. Da gbe me bi ya na ji jo na ti na ye. Da mo. Ma ko no. Ndo ino ino do ami gbero kpodo. Mi ku drop, mi mlan de mi mlan. Mi ku ye do kle mi do gami to ho. Parce que mo paradis quoi. E mo si se gbelo yin nu dagbe mi mo nu dagbe le kle. Bo filo bi de si se nu wewe le kle. Bo ye do ami do gami to ho. Wo mi do ye ni no te pon mi pere. Mi ma o sonu, mi ma o, mi ma o, mi ma o pe si so me. E ni no te pon mi pere. E ga do mo ami di o 2 mois. Donc de do mo we mi do se do me de je go do yin ton wo de États-Unis. Donc we mi do se do. Donc de petit frère mi to an de ayi kaka. Semaine passée, semaine la me jan e. E do no ne o do ka mi to hi ko ne. Mi ma no te bo ku e na ku we. Papa mi na ya vi bona do an no yinde ni parce que mi na bi de gbe we ni. Ouais, Edouard soit cambion no se do do. We tenu e ba. Bo mi na choisi. Bona du anniversaire ne mi reste na créer anniversaire de ne. Bona du ne. Na maman dimanche passé we mi le de di do. Bon no do e wo. Mi ni no te mi ni no lo so na egbesi anza. Akwa volem lo pe sai wan. Eh akwa volem lo pe sai wan. Me de yin akwa bo yin ministre de la défense ya kala polu don. Bo yin we bo no we menu. Kota we men don ko lo nbo le do jo. Vi de wa gbe vi kan de nu kan de tien ne wi eji. Kan de tien ne lo le me do po ge de de pipo de gbe lo me ni. Bo mi do mi an di do gbe. Wo po bo e na e na yi. E ma yin mi ma yin do ku na ku wo po mi na wa te ba se bo na do mi de agoa. A o mi do mi an no po he de te zan lo ji bo na da irun he kle bo san ku be na mo te yin do mi gbe do fi bo de. Ko. Ti don de vo ga ro yo vo to me bo bo de lin le lo ton. Bo mi le do mi a plan do. Nde communauté lo ne. Mama lo po mama sin vi le po jijo na tina e mama lo na ro no jijo o. Do e ma yan gban bo pin mi e ma yin o me de bo ason je bo e na mlan bo fon se bo mlan bo se fon o yin dagbe na mi do me de o do hwe ka bo se ba ne me wo e e ma so so de o o o bi ma de te bi ma khodo bi ma nu ke bi ma nu de wa amo adon mi adope ama o do e hen do jijo na mi c'est déjà une bonne chose. Flɛ ɖo kplɔ wɛ na trɔn bo na yi adzon tse dɔn adzon wi na yi bo na ɖo ami kɛɖɛ ɖiɖe eɖe. Nɔvie dɔn lɛ nɔvie dɔn nyɔsi lɛ kpataki gbɔngbɔn ɖo bo de titi mɛ na yi ne yi nɔ nya kpɛ gbɔn bo ka nɔ su kpɛ gbɔn mɔdokpɔlɔ ne yi ka nɔ hɛn xɔ mɛ tɔn sa gbɔn bɔ asokpo asikposi xɔ mɛ nɔ ɖo yɛ yi mlɔ dze atsɔ mlɔ vivi tawu ahɔyɔmɛ tɔn tɔgbotawɛ nadzinɔ jana tunsiba eyi bo kple nɔvie dɔn nyɔsi lɛ bo kplɔ nu ye do nu mɔ ŋkɔtɔ lɛ dzi mikpɔ kpodo yɛ yi kpo. Nua wedi wɛ zɔn tambo afi. Nukɔntɔn kplekple nyɔnu lɛ tɔn ɖe nɔ blo ɖo 8 mars lɔ ŋko wa fi ɖokpo bɔ aɖo ami kaka bɔ ze gbɛta ɖe da yi. Akpa wetɔ ŋɖeɖi ɖo ami lɔ ɖe mi yi tɔn ye ti me aye ɖɔ kɔɛ ɖe ti bɔ axɔlu no nya nyɔnu lɛ ɖe ŋka ɖɔ fi mi nɔ ma mɔto na kɔɛ lɔ xo mɛ ɖe kɔɛ lɔ dzi lɛ bono blo bɔ nyɔnu si lɛ no yi lɛ ɖe mi ga fi me lɔ zɔn mi mɛ mi ɖiɔ ɖɔ ko si anyi fo di nu ɖe nyɔnu si lɛ tɔn tɛmɛ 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 ya ɖɔ ami alɔ gɔna ya xɔlu ze ɖo te na nyɔnu si lɛ wòvɛ ɖe ese mi ɖe ɖe xɔsa mi dɔn lɛ o mɛ ɖe asuku do wɛ ya mɛ ya ɖɔ bia mi bɔ mi asi wɛ tso ninɔmɛ ɖe sɔ nɔ bono yi kɔɛ ɖe axɔlu ze ɖe ayi bono mi gɔn mi na nya nyɔnu si lɛ bo ado gɔ alɔ na ye ninɔmɛ ɖe sɔ nɔ ninɔmɛ ɖe nɔnɔ bono yi kɔɛ ne ya sɔ ɖɔ bi bɔ mi asi. Evivi aɖiɔ ɖawo parce ŋdzɔ tomefinu tomefinu ɛtɔ wɛ nɔ yi ŋka ɖo fi si hoe ŋdzɔ ɖo fi di blo hoe ko atɔ no egbe di maka mo nuɖagbɖagbe mo ŋkɔtɔ no tomefi kpɔn bɔn ŋka ɖo fi kaka bɔ mama mi tɔn shana dunsigba eva hɛ nu wa mo ŋkɔtɔ ato mi tɔn evi na yɛn da bo yin de bo ŋgo xɔme na mi tam de ne fi di gbɛtɔ de quartier tse di au moins quartier tse di bo ma wa fi di kpɔ bɔn ni dze hoe di ene lɔ exɔ dzra ma de na dzra gbɛtɔ sɔ de quartier devo devo lɛ bɔn ni bia ŋe na sɔ nu zɔn kpe tse gbe di mo atoli hoe ne lɔ wutu bɔn na dzra na mɛ ekpo hoe gbe lɛ ɖo xɔlɔ evivi xɔme na yɛn da wo ŋka mlɔ ŋdagbe wɛ ŋde me amɔ ŋdagbe ahɛn le ŋdagbe na gbɛtɔ awo tɔ die ŋe na dɔ na yi dɔ ŋdagbe de mɔ lɔ wɛ ŋwa mi ma kpɔ ekpo gbe na fɔ mo xɔ do mi bɔn mɛ gbina nɔ kpɔ bo na xɔ do mama mi tɔ jana dun si ba. Dzoŋ ɖo kplɔ nanɔ bo ɖo ami ɖɔ zi ma kɔkunkun kɔ sisa yina kun yɛ ke mi tɔ zɔn tɔ mi tɔ wɔ gbotɔ lɔ mɛ gbɔna wa nyi sisatɔ ne numekɔtɔ ka nɔ yi gbɔn ɖe enɔ dzɔ gbɔn awu vɛtɛ lɛ kpodo tuklatɛ lɛ kpo yewu ɖe nyi azɔmɔ ŋkɔtɔ wa tɔ kpataki yewu ɖe no yi tɔ samlɔ kankɔlɔ lɛ mi ba to na numekɔtɔ Royal TV be ne mi dɔ nyawɛ bo yi wuli yɛ mɔkɔtɔ lɛ kpodo xogbe lɛ kpo mi kpɔ numekɔtɔ lɛ kpodo yɛ yi kpo. Ne hime ɖe anyi kɔ satɔ mo ya bɛ kɔ aɖo na wo ɖo ʋu ɖe aɖo na wo ɖo ʋu ɖe ame bɛ kɔ na xɔe ɖo ne ama ɖo ʋu ama ŋa bɛ kɔ awo blo ʋu ɖa yi xɔe donc plonge o tɔme yitɔ nemu ɖe aɖo wɛ uzi ʋua ɖo tɔme yitɔ ɖo kpo ganɔ zã ʋu atɔn o ma si quoi tɔme yitɔ ɖo kpo no zã ʋu atɔn o ma si donc o tɔme yitɔ ɖe aɖo wɛ uzi ʋua ɖo tro diɛ ɖo ɖe mi be azɔn tro diɛ kɔma o tɔma o dodo quoi mɛ ɖe lɛ wɔn ba ko ewia we mɛ ɖe lɛ wɔn ba fɔtɔn mɛ ɖe lɛ wɔn ba wo mɛ ɖe ma wa zɔn wɛ wɔn ba wo donc ɖe ɖe gbɔn di nɛ mɛ ne mi ga va yi ni kaka enu adze dodo dzi edze dodo dzi ni le yenɔ ɖɔ mia yi kɔe yi ɖe mi ɖe yi diɛ o dze hun enu ɖe ba ɖe lɔ o dze ɖiɖe kpo dzi a nyakɔ ɖe de me nu mia ɖɔ do tɔme yitɔ le ɖo nyakɔ de me nyakɔ ɖe de me wɔ nyi ɖe ayi tɔ sa bo ɖo gbigbɔ te kaka na au moins une mɛ ɖe la blo 1 minute lɔ wo tɔ sa xɔ wɔn hɛn kɔ aga wɔn kɔn ɖo hun me blo gɔ biɔ wɔn tɔ ne ɖe asɔlɔ wa kaka mɛ ɖe ŋutɔ me yitɔ le yɔ ne ɖe ne dze yitɔ dzi amasin ɖe kpo zi eno tsaka xɔ mɔ yitɔ dzi yɛ ɖo ne ema nɔ amasin ema ga wa sɔn. Azɔn ne mi wa sɔn kaka wɔ zã kuklo da nya mi nɔ ɖu kuklo ko da lɔ da yi ɖe amasin kun ɖe agban dzi bɔ mi nɔ xɔ yɛ wɔ egbe nɔ kpɔn te ami kpɛ mɔ di amasin ma la agban dzi bɔ mi axɔ gbaza vuvɛ amasin flamasi mi nɔ yi xɔ mi xɔ aka azɔn kuklo da ŋlɔ kpɔn ko nɔ ɖu amasin kɔdzɔ nɔ kpɔn ko mlɔ nɔ garage bɛ nɔ kpa kuklo kpo. Akplɔkplɔ ne hɛn dze ƒegbe. Ndanu ba xɔ lɛsi tonglo kpo ni 600 mi nɔ xɔ yi. Da yi mi nɔ mɔ kasa gbe ne le de ma lɔ te ni 600 wɛ. Axɔ de enyo kun ɛ be kɔdo bi akplɔ kpokpo ntsi atɔ me. Bɔn mi de nya kɔlɔ nu mɔ ewa yi de bo fi ya mi azɔnɔ de wa mi de ema lɔ kpikpe adɔ de se mi de ma kpikpe nu. Mi de kpoli dzi bo vivi axɔlu lɔ ni bɔ mi ne yɔ wewe de ŋuni gbodo vɛvɛ mea mi. Do ŋlɔ le bi wo vɛ kɔɛ. Bɔn kɔɛ lɔ ma lɔ mi bo tsi nya kɔlɔ bo hɛn dze ƒe lɔ gbe eklɔ mi de ma vɔ ti. Ma lɔ do eklɔ mi de bi yɛ nɔ bi adɔ mɛ tso axɔ vɔ nɔ gɔna. Ifɔ de dziƒo ɖe nu ke ɖe enɔ vɔ de sa xɔ ɖe xɔ ɖe mi gɔn fi ɔgbɔtɔlawo fi lɛ yɛlɛ ne mi zero tome ami ne filɛ na gbɔgbɔ na do kpekpepe nugbe na ame ɖe de anniversaire dɔn ɖu ɖe te lɛ pataki video dɔn Olive Felicienne Couton dɔnni kutsɛ do ƒe dɔn wogaɖɔ takame na bɔ ne gbɔ wema lɔ na yi wema bo na bi yɔ tame ne da ŋgbɔ na se gbedzɔ wi dɔn de to ɖe kpekpe ɖe me yi ɖe medzi lɛ eyi ƒe ɖe vɔ. Metse me kudu le wenu sia eyo yen do tovodun anis pepe bon wa gan lo me bona khle nu dagbe dagbe lo mi pon di dagbe dagbe lo fe nu dagbe dagbe lo ma una mi o bo adi lo adi wiwe buru gbavi lo me bo yan di de bo ekodozo gbeji mi desu mi pon fi mi na mo ekodozo gbeji bo adi yo azo tewe kono wa we njan do mi do adi di we lo bo ero lile nu vi ejivi o egbedi o jẹ lílẹ ní jìọ kaka nu soza yi jẹ ikú ekpe ɖokpo mɛ mɔ eko kpe gbadiɔ nana gãviɔ gbidigbidi ena blo agbaza tɔn ɖo eno na nuɖuɖu agbaza eno zɔn bɔ ebiɔ aɖuwu si wenu le kpɔn vi ko nukpɔ aɖudza anu mɔnu mɛ ni ena hun so wa ekana ɖo susu wɛ vivi kpe nɔnu amɔ gbe ɖe kpɔn agbaza tɔn na hun so wa ekana ɖo afɔ da yɛ kpɛkpɛkpɛ esɔ amu enu mɔnu ne le debua. Mo do kpɔ dze eno le lisaxa ahɔn eno kunu vi le be eno do eno le lisaxa tam ekono li le nu vi de lomono le xɔ atike yovo yɔrɔ calcium ne esɔn xɔ de mono ne ya do calcium ko do adiwo me lomono na eka ye gbidigbidi eno xɛmɛ wuya ekono le xɛmɛ dzɔvɛ ya nu yi fɛn dagbedagbe gbode me le mi ɖe mi su makunkun ya mɛ xɔ di eno xɛna lɛ nu vi bi mɛ ena lɛ nu vi bi. Nu ede me kpɔn yi dɔ ma lɛ wu gã gbaviɔ atɔn alɛ dín hu ma lɛ wa atɔn ma yi mɔ wo kpɔn eko kpe vitoe o kpe ɖo kpɔ mɛ mɛ xɔ kɔɛ mɛ yi mɛ ko di alo li lɛ bɛ yi ewɛ yi wulɛ di to de ewɛ yi tovo do nɔ lɛ akpɔ wɔ ya kpiri kpɔn akpɔ wɔ ya eno dɔmɛ wa de dɔnkpɛ vi mɛ mo bla gbasa do nu mɛ gãdzi lãmɛ dzidza yi yovo no yɔrɔ kubatu bɛ nɔ dɔ eno desi alo zizadi asɔ alo kubatu xomo debua. Aloka yi dzi egbɔn lobo yɔlɔ mi ɖo adi lɔ wɔ ewɛ nyi bene wɛ mi de bene tome mi de wɛ sɔmɛ nɔ 229 tso bɔnɔ wla 97 29 30 97 ena tiɛ mi sia ena tiɛ mi kaka.